Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúru goijjum de grade 4 or memaza. Tin kenza nese loiyóre ki goijjum, cúru goijjum. Samiyana ngase loi. Toi eçé kessú cúru goríbar agottú hotábattára asé, añára hotábattára gínar agottú cúndor goríyóre monozuk diyóre fúniyum. Añárattún honó ekkán zodi cé kessúre zodi cé leká foredde óite gile, yíanoré furussar lekí. Honó ekkán zodi cé kessúre zodi cé leká foredde óite gile, pothomá sabáikor mazé, yíanor ki góthona ganoré lekíyum pothomá sabáikor mazé. Dui lombor sabáikor mazé lekíyum de ki, sabáik yíanor mazé ki ki góitte, íinoré furussar lekíyum. Tin lombor sabáikor mazé óbode, ar yíanor filing keén óbode, kenza cáki óbode, añára yíanoré lekíyum. Maincóttun ekkán honó kessú lekíte tin part goríyóre leká foré. Góthona gan ki, ar yíanoré furussar leká foribó, ar yíanor kenza cáki. Éndilla tin part goríyóre leká foribó. Étella bóliyóre añárattun e sóbok kuare monozuk diyóre saá foribó. Fori sai, tin kenza nese. အကြောင်းအရာကို ပြည့်ပြည့်စုံစုံ ရေးခြင်း။ အကြောင်းအရာကို hóde éndilla góthona ókkolóre, hálot ókkolóre, ပြည့်ပြည့်စုံစုံ. Yíanttú ပြည့်စုံ dit táitto, ပြည့်ပြည့်စုံစုံ diyéde nakkinté keriya diyéde kiyólla. ပြည့်ပြည့်စုံစုံ hóde fura yére completely hóde bekkín cámil táke fán éndilla goríyóre, ရေးခြင်း, añára ki goijjum hóde lekím. Honó ekkán hóde góthona ókkolóre, hálot ókkolóre hóde bekkín hóde furaiya táke fán éndilla goríyóre añára ki goijjum lekím. Tolottún hát diyé de yíanor mazé lekédde daháiye de. Háillekar mazé, မိမိပြုလုပ်တာတွေက éndilla nize hóde goijjé de ínor bútottún, အမြတ်ရဆုံး, éndilla bicí monot fore de éndilla. အဖြစ်တစ်ခုကို, éndilla ekkán góthonare, အသေးစိတ်ပြောပြီး, éndilla bekkín furussar góle fán, cámil táke fán, ရေးကြရအောင်, añára ki goijjum, lekíyum. Aññí hóde nize baze goijjí de ínor bútottún hóde bicí monot táke de éndilla ekkán góthonare hóde bekkín furussar cámil táke de éndilla goríyóre ki goijjum lekíyum, hoiyóre áte hoiyé. Tolottún ebola hóroidde lekár mazé saiyum. ပြီးခဲ့တဲ့ အင်္ဂါနေ့က ကျောင်းမှာ အသင်းလိုက် ဘောလုံးပြိုင်ပွဲ လုပ်ခဲ့တယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ mani guzori giyói de mongolbar din, giyói de mongolbar din, iskulor mazé hóde, အသင်းလိုက် hóde guruf mozin, éndilla part onuzai re guruf mozin, ဘောလုံးပြိုင်ပွဲ, éndilla bol kélar hóde zibbat gi óil. Hóde giyói de guzori giyói de mongolbar din hóde iskulor mazé hóde guruf mozin hóde bol kélar hóde zibbat dil. Yíanor mazé e dhákottú, fosin dhákottún guáng diyére daháiye. လုပ်ခဲ့တဲ့ အဖြစ်အပျက်, éndilla goijjé de éndilla ki ókkolóre, góthona ókkolóre eriya. Én motole añára hoiyúm de ki kilo kilo yóre óil de. Kilo kilo óil de. Bol kéla biccór mazé duwá guruf ówa fore, esátalla kaájir aslang, kaájir atting, kakoir atting. Éndilla duwá atting bane. Eçé banaiyé de, bendhula atting edde, kansaica atting hoiyére banaiyé. Duwá atting. Én motole duwá atting loiyére kélaibó de eriya. Nisottú sai, bendhula atting e ကစားခဲ့တဲ့အခါမှာ တို့ကတော့ ကန်သာချအသင်းဘက်က ဂိုးသမားအနေနဲ့ ပါခဲ့တယ်။ Are bendhula atting e, bendhular atting ettún, bendhular part ottún, ကစားခဲ့တဲ့အခါမှာ éndilla kélaiyé de thaimor mazé, တို့ကတော့ hóde aññí, ကန်သာချအသင်းက, Kanthácar hóde guruf ottú, Kanthácar atting ottún, ဘက်က, Kanthácar attang ottún, ဂိုးသမားအနေနဲ့ ပါခဲ့တယ်။ Hóde aññí hóde ki accílam? Goli hísabe accílam. Aññí hóde goli hísabe Kanthácar attang ottún goli hísabe accílam. ပွဲမစခင် éndilla no kélaibór agottún, သွေးပူလေ့ကျင့်ခန်းတွေလည်း လုပ်ရသေးတယ်။ Hóde éndilla hóde rokto solasolor éndilla aññí hóde ki goijjílam? Practice goijjílam, exercise goijjílam. Yáte duraduri kélaiyé, hát laralari, endilla ki ókkol goijjé, practice ókkol, exercise ókkol goijjé. No kélaibór agottú. ဂௌတမ ဆိုတော့ တစ်ချိန်အသင်းက ကန်သွင်းလိုက်တဲ့ ဘောလုံးတွေကို မိအောင်ဖမ်းရတာပေါ့။ ဂௌတမ ဆိုတော့ endilla goli hísafe တစ်ချိန်အသင်းက oinno attáñttún ကန်သွင်းလိုက်တဲ့ endilla mariyére gólai dede ဘောလုံးတွေကို bol ókkolóre မိအောင်ဖမ်းရတာပေါ့။ Endilla lot faifán gorí, lot faifán gorí dóri fela foribó. Lot faifán goríyére ki gorá foribó? Dóra foribó. ဗန္ဓုလအသင်းနဲ့ ဗန္ဓုလအသင်းနဲ့ ရှေ့တန်းကလည်း ကောင်းတယ်။ ဗန္ဓုလattáñttún bóle bicí hoóde ရှေ့တန်း mazé hoóde bicí hoóde gom gom ókkol asé. ဗန္ဓုလ attáñttún bóle ရှေ့တန်း mazé mani front ottú re muúntun bóle bicí ki ókkol asé. Player ókkol bóle gom gom asé de étalla. သူတို့ ဂௌတမ ရအောင် အတော်လေး ကာကွယ်ရတယ်။ Hoóde, aññí hoóde, aññí hoóde, goli ókkolottún hoóde bicí hoóde ki gorá foribó, bicí hoóde ki gorá foribó, kakoi gorá foribó. Ítara bol no fa fán gorí bicí ki gorá foribó bóle, kakoi gorá foribó. နောက်ဆုံးမှာတော့ endilla cécottún ရုတ်ကန်ဆိုက်ဂျာအသင်းက e ကန်ဆိုက်ဂျာအသင်း ottún ဗန္ဓုလအသင်းကို ဗန္ဓုလအသင်း, ဗန္ဓုလအသင်း ore နှစ်ဂိုး တစ်ဂိုးနဲ့ အနိုင်ရတယ်။ Dui gol diyére bóle ek gol bóle nai asé Kenthai Saiye. Dui gol bóle Bendulare diyé, aró bóle Kenthai Saiye bóle ek gol bóle ki asé, nai asé, nai faiyé. Yián óiye de bóle ki ki óil bol kélar mazé biyézum furaiyére bóle leikké de. Góthona ókkol ki ki óiye biyézum furaiyére leikké de. Amma tole tolottú sai, ဂௌတမ, ဂௌတမ လုပ်ခွင့်ရတဲ့အတွက် ဒုတိယကို ပြောတယ်။ Hóde Gautama hóde mouka donor zoriya, goliye hóde mouka donor zoriya, añáttu hóde ki lager, beci hóde kúci lager. ဒုအသင်း နိုင်တဲ့အတွက်လည်း ဂုဏ်ယူမိပါတယ်။ Hóde añárar hóde attáng hóde zitonor zoriya hóde beci hóde añáttu hóde tarif lage, kúci lage. Ibá óiye de kanzaccé. Abala nisottún fañssúa point di añára point unore saiyum. အမှတ်ရဆုံး အမှတ်ရဆုံး အကြောင်းအရာတစ်ခုကို ပထမဆုံး စဉ်းစားရမယ်နော်။ Hóde endilla góthona ekkán monot rakíyore hóde añáráttu ki raká foribó? Monot raká foribó. Góthona ekkánoré monot rakíyore no fóra fán gorí ki raká foribó? Añáráttu monot raká foribó. Ek lombor mazé. Dui lombor mazé óiye de, ရေးခဲ့တဲ့အခါမှာ စာပိုဒ်သုံးပိုဒ်နဲ့ ရေးရမယ်။ Hóde lekí de thaimor mazé hóde añárattún hóde tin sabaik goríyore leká foribó. Yar age hoiyí tin sabaik gorí lekíbo de, hétolla eçé yá hoóde. ရေးခဲ့တဲ့အခါမှာ စာပိုဒ်သုံးပိုဒ်နဲ့ ရေးရမယ်။ Hóde lekí de thaimor mazé hóde ki gorá foribó? Tin sabaik goríyore hóde leká foribó. Tóu mazé saiyum. ပထမဆုံး စာပိုဒ်မှာ ကိုယ်လုပ်ခဲ့တဲ့ အဖြစ်တစ်ခုအကြောင်း ပါရမယ်။ Hóde ek lombor mazé hóde nizor hóde goijjé de góthona ekkánor hóde yían táka foribó. Ek lombor mazé hóde nize goijjé de endilla góthona ekkán ki táka foribó? Táka foribó. Sair lombor sai, ဒုတိယစာပိုဒ်မှာ ဒုတိယစာပိုဒ် mazé ကိုယ်လုပ်ခဲ့တဲ့ endilla nize goijjé de အဖြစ်အပျက် ပြည့်စုံ ပါရမယ်။ Endilla fura saf, góthona yíanor fura saf detail bekkín completely táka foribó. Dui lombor mazé mani góthona yíanor detail fura bekkín táka foribó. Fañs mazé saiyum. တတိယစာပိုဒ်မှာတော့ endilla tin lombor sabaik mazé ကိုယ်လုပ်ခဲ့တာနဲ့ ပတ်သက်ပြီး ဘယ်လိုခံစားရတာဆိုတော့ ရေးရမယ်။ တတိယစာပိုဒ် mazé hondilla goijjé de góthona yíanor ar endilla fottek goré de, taalukot goré de, ar íbar loiyóre hondilla kanzaccá goré de, yíanoré lekí. Yián óilde 3 lomboror kenzaccá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tin kenz ar nesir part 1 céc ói giyé, foroborti part 2 tuliyum bóliyore acá gorír.